Kiambote kieno tangu etu ifuene kala ukayane live mpasivo empandi zetu za onso beza kota toyantika moko ketu kiandinga kikongo kiambote kieno kwa eno lunakale kinto adi giyomono mamuole yai lukayane live yai mpasivo endinge to kikongo yenda okuntwala kiambote kieno ngitakulo vingila la kaya ni live ya impasto kumandonga bosito yantika tata diabanza lusakyovo mavimpi makwe mama kiese kya ingi mona diaka inge tantonde de mono mpe kiese kya ingi mukumona diaka ngina mavimpi munalendo kya tata nzambi tomene gyanga la kiki lumutoma kumona tata diabanza lusakyovu yi kiambote kieno kwaina onto no lulaka la kintu adiomono lukayane live kiambote kia kungwankazi nduandele da Silva kiambote kia kuntondele mwene okotelekala kiambote kieno kwa eno ontono kiambote kieno matondo kwa tata nzambi utuvene lyake entango utuvene lyake lendo kia luaka lyaka mulumbu kia unu kia lumingu kadituka kia lumingu lwa na laluta twakale kintwadi kanti mnalendo kia tata nzambi utuvene lya konswa twaluaka lyaka mnalumbu kia unu twaluaka lyaka mnalumbu kia unu ilinavo matondo kwa tata nzambi ngita toma gyanga la kikilu kinavo luta kundanda kanti lukananga live zetu tuvanga mpasivo endinge twa kikongo yenda muanga ningi yenongita vingila mpasivo twayantika moko kieto luna mavimpi okoko luna ino onso no luna mavimpi luntoneke nango mavimpi meno wei lunina mavimpi mono kwa kungina kikilo mavimpi kina vungita vova ngina ye mavimpi mambote matondo kwa tata nzambi matondo dinavo doboka siano kangwa onso no wa Kongo pasi voto amoke nanga mwamundinge twa kikongo mono uno kikilo kya luminga toma vavula kwa meola imosi mpasivo ngiza ya mokene nanga yoyeno mwamundinge twa kikongo ndinga ya kudivuila ndinga ntieto mono kimwena nga yontoniko kimwena kikongo ntoniko kikongo vova ntoma kyo vovanga kimwena nga kyo kwa mikikilo ntoniko ilinavo oyeno mpe lukunda andanga ke lumoni ntoniza vove kikongo ndingeto kikongo ina ndinga bonso ndinga za onso no zivuvuka nga vavanti antamo kitulendi kalanga yentoni za vove kikongo oyeto tuze vove kikongo tuvovange kikongo owantu kabaze vove kikongo ko balongoka mpasivo endinge to ya kikongo kaifukiko endinge to kikongo ketulendisa jambu lako endinge to ya kikongo yafuka ketulendisa otonda kovo kikongo kyafuka kikilu kifukidi tufete nwana kikilu mpasivo endinge to ya kikongo keifukiko ndinge to kikongo kelendisa fuka ko idinavo omono wa mwaneno omono wa lekeno omono wa mpangeno omono wa nkundeno yatoma kuza kudisunzula ndinga ya kikongo ndinga kikongo ya iza sunzukila
mpasi voto amoke nanga yo yeno yomono mwamundingeto ya Kikongo. Idina vo kwa ina onzo lukunda handanga ketumoni nginchoni za vove Kikongo. Fete vova anko kikile Kikongo ndinga mfuno ndinga luzitu kikilo. Idina vo ya izila pasi vo ya vana mpe engolo ya katule ntoni kwa wana ndumba yo wana matoko bemonange ntoni za vove Kikongo bemonange ntoni za longo ke Kikongo. Ovo eyo ndinge yoyo ndinga ntoni yoyo. Ovo eyo ndinge yoyo ndinga ya kekunata kwa konso kwa fuluko kendinga kwa nyakwenda longo kako. Tufete longo ka agikili inavo ndingeto tufete longo ka mfuno kwa nekikilu ina idina vo kwa eno onzo no lukunda andanga kiambote kanti kuluvove sangavo Luiza Sonama mu YouTube ndinga zeto nginavava nginamuna mwamu Facebook ngina mwamu ndinga zeto lusonama ngampasivo indingeto Kikongo yenda okuntwala wauna kikilu tufete vangila idinavo moko kieto ngizidikia mulumbu kia uno moko ngizidikia mulumbu kia uno kinavo entwa diambo unavo onkentwa sompwa olendi kwani kwenda fundo yakala diani kwa masoladi vo yakala munafuku munangolo kambaki diva na mfulu entwa diambo ngizi mokene na wao ontwa diambo ngizi mokena ngizi di wao mulumbu kia uno konto vana tuvovela kiambote kiako tata elde kuto nanga yuauna kiambote kiako idinavo entwa diambo ngizi di wao yuao onkentwa sompwa olendi kwani kwenda fundo yakala diani kadi munamputi vovelo angavo violencia obakila onkento munangolo onkento kazolele kwandiko ngeye munangolo utakona kumbakila pasivo lwavange insake zazina yena onto luzaidi mungolo mbakidi onkento wasompwa kena moko kiaki kontondo no mwenavo diambu ke zolavo kakoma vombene moko kiaki vontwa diambo wao vombene ovova muntu vomwenevo diambu ke koma vo diambu ke vova undombele vo kota ke koto mu live bosiku nkote so mwamu mbasivo twamokena diambu diadi tikalanga vo onkento kena kwani yensatu ya kwenda mnakiana ko kenda timembala kenda kwani yensatu kovo ya kwenda kuna kiana kenda timomadi huko kanjongeyo papa vo tima kaka unadi avo dia kwenda mnakiana ngeye tima dia kwenda kikilu mnakiana unadi avo mono kikilu uno umadi oko kikilu sakudila ntoma musakudila wao onkento akunaya ni munanzo wansompa volukalanga yandi kena kwani yetima diadinako dia kwenda munampatu luenda lwa timembala kanchongeyo papa
munafuku kadi munakingolo umbakidi onkento kazolele kwandiko kanchongeye umbakidi munakingolo kya onsono empile yoyo awo onkento wasompo kwanikena wasompo kanti ofuku kazolele kwani kwenda munakiana kovo muno vata kwa minkwenda ongeye yakalafu vata kwa kukonda vata lubakisanga twambuta tuina lubakisanga mvovongita mvovela kadi kilenda kuza tanga konso diambu yenkumbwani kovava tuendela kako lwambuta luina lulanda ngakake moko unakita kuendela ongeye yakala mumufuko kadi nkento ako vuidio mfuno nkento vuidio mfuno vo uno kumpatu kikilu tukuenda tufete konda toma sakudila via dieto ingeta idina vo idina vo onkento wao onsiuka voku onsiuka basika meno wao onkento vo mono omambo nge omvangili mnafuku mono kitondele huko mnakingolo umbakili mono kizolele ngeko kanchenge mnakingolo kikilu umbakili wao onkento ndo ayuna olendi kwani kwenda funda kuna kwa masolade kovo omono kuto yakaladia mofuku munakingolo kambakili kani munakimputulukezo tuvovangavo violência sexual munakimputi wao naibokelelwa abuzu wavo kwa yenu akipapa onkento yiwako ovo ekyuvu kyankakadiaka ndendi kuluvana onkento koncho kyantango nge omvuide mfunovo kukiana lukuenda vo ngeye insato kiana unakia kancho nkento kazoele kwaniko wayo ya kwanikena kena kwani yetima dia kwenda kuna mpatuko ongeye papa ofete kuaminina kaka vo lufete kwenda kaka ovo gyambula ekyo ikyuvu iluvene wa uluntoneke nange mvuto vo onkento vo ile fundo yakala dianyo yakala wansompo yakala bekalanga yani munankazi kwanzo wele kumfunda vo mono kutokoko yakala diame munakingolo ke kumbakilanga ke vingilanga kovo mono yatonda vo papa uno munampatu kikilu kwenda tutoma kwenda omadioko kikilu duka tutoma moduka ovo embala kikilu uno duka kikilu tutoma zo duka wao efu yampile yoyo yambote ikalanga ovo yambi ovo oyakala unakakavo vozolele entango ya ina vozolele onkento kazola kalembizola kafete dio vanga kaka yuwa una mikadilangi yuwa una mekadilangi ovo omambo momo mevanga menanga muna njola ya wantu waole vompetelo vovele voimadiye tuenda munampatu uno munampatu tukwenda tufete tomasala kikilu munampatu tufete tomavelelese mpatu mono mpevonto ondele ovo tata mpetolo uno kikilu kwenda tutoma kwenda ongwankazi ndo andele kavo vele omono gyambula yani vo omono gyambula empatu sangi
vatilwanga owowo imvovo wangu wankazi Andre da Silva wau kwa yeno kipapa nkaka wei luvangila mono madi yakadi kizolele kwa mikuenda kumpatu kwe ekiwolo kutu kia beto moka munawole ya inavo ekiwolo nginaki yao kia beto moka kutu kizolele kwa mikuenda kumpatu kwa kadi impiatu inako wonga wa mingita mona kanchongeye utato mpetelovo kwa minini kaka o kwa minini kaka vo wazola lembi zola ngeyo mono tunta kwenda kutunti tuvo tuenda mnampati ngeyo mono tufete kwenda kaka kempatu ya kiana kovo mnampatu ya kiana lufete kwenda kaka kadivoka lusadidiko keludiako kanje yo mpatu ngita vovelo mono ya papa yo mama ya papa yo mama kadi empatu yoyo ivatilwa ngavo wanta ole omono madia mfete tonda kovo tata mpete ndolo omono mpevo ntato asakudilangina ya mnaole ya ina otata mpete lukazoleleko kena kwa ni wayo ya kwa ni kena ke kwenda kwa ni munampatu mono mpete baki savo vava otata mpete lo wayo ya kwa ni kena otata mpete lo vava wayo ya kena tufete baki sanga tufete ke kalakaka kovo kinavo onkento kinavo mono yansompa yamvani nenjimbo yamvani na kikilo enjimbo zame mono yavai kisazo ya kunsompa kiasala emfukako idina vo mfete toma kumvangula idina vo ntangu za ontono kakalavo vananzungwa luku keta lamba kafete lo gyambula tuenda ntete kunampatu fuki ambie kiokyo onkento yakala mnankati kwanzo lufete kalanga yenguizani muna mambu maontono gyansikila vovo seka hate munasuku lufete kalanga yenguizani ke kalanga kovo kan ngemosi kwa nigaka une yenchato akwa kwenda mnakiana wenda vata onku akokonda tuntingida tunta uluaka mnampatu mpe muntu ketoma salako isaluke kitoma vyoka kyamboteko bosi kalavo muntu vo unayandi luta vata kanti bonto vo muntu afua kadi muntu afua jamu danki nguiza ninkatu jambo diadina tia papa yo mama divangilwa ngavo yena ole lufete kala yenguizani yena ole lufete kala yengindu mimosi yena ole lufete tumakala yenguizani mpasivo kina lugyanti kokonda duke mbala bosi luvai kise tale mbala zinazampoena kina lukwenda duko omadioko talo madioko mana mampoena kanti uvumosi otonde lo mosi kenako ni yetima diadinako ole kuntunti munakingolo zayanga ko mianji mivaikako kekuvaika le kwa yamboteko kekuvaika le kwa yamboteko wauvo ontweto adiambovo onkento wampile yoyovo mene kumvangu dila munakingolo onkento akasika mine munansiuka vo monovo mono mfete kwenda kufunda kuna kwa luyalo ngeyo kwenda kukadi munakingolo ukumba kilanga kuvingilanga kovo mono yakalampe yakubama kadi mambo momo mevanga minanga ke nitu kakako kutadi kaka nitu ko nitu omadi akikilo ke na walengo ko kikilu yi ke nitu kaka kontu mama onzo no
mapapa yo mama kuntu maikalanga vontu na ambote bosio mona mpe mambo te mikala kanti vontu ke una ambote kakani uta mona kwa kwe nitu fozita lezimina ke kukala mambote ndonga ya wantu ovo ndonga ya kipapa bika kikilu to avovelao akipapa ndonga kikilu yeno luvangilanga vo ongeye kwa kukaka unayetima ongeye kwa kukaka ozolele vo waluake fulu kiakina nge ozolango luaka fulu kiakina nge ozolango luaka waluaka kukansikian kwaku ovo kiankento aku kubanjilanga okutu kovo ondio mwana nkento olueke vovoka lueke voko otondele ovovoka tondele woko mayakala mayingi kikilu mekalanga yefuki oke kabaze kwa okovo nkantangwa onkento anikenena vo olueke kikilo va fulu kiakina oyangalele voke luze oko ovo nkento kalueke voko vana fulu kiakina zayanga vo ngandi divananga ngandi kikilu onkento bozo mona vo mnashuka lusika movova kake diambo di uvenu matingo vutuleno uvenu matingo mwana kavangila kake diambo di bangwende diambo dianki omufuku opapa ovo yakala diani kanluaki se fulu kiakina ko mpasi kwa nikaka kele kunsimba simba ngase ntusu ita zozona luku lwa mfitko lufete vavanga vo lufete vavanga lwazayanga vo onkento ame olueke vovoka lueke voko olueke vovoka lueke voko onkento ame kadi onkento votumine vo luaka munasiuka boso muna kaka elose kavangi lukwani diambo kancho lose lwani lwayanga lala kaka olose lwani lwayanga lala kaka lukala obana kutukani kutu mazu betatu kikuba kipako diambo danki wambote kwani kena katoma vo luaka kanti voka lueke koko luzayanga vovo kake diambo diakadi ambote diakadi ambi matingo baka yeno akipapa kikilu dodoko lo dieno do lutoma kutu tanganga voyu wa una kikilu mfete vovela konto kwa yakala kafete zayanga onkentwani wabe na mnampatu wabe ta saku dilo majokoma wabe ta saku dile mbala zao weyi onkentwani ke kadilanga weyi onkentwani ke kadilanga ke sakuvo nge muntu ta saku dileni twa muntu kanti utamana kunyema ole muntu kamonange kiese muntu nganji kutuketa mona uko kunchantima utavova kakavo vangenzaki wakatuka ekuma kenki kaluzeto ma kututanga kwen yetu wana makento ndonga wana makala inavo yani voka luako mumpatu voka mana sakudila kaka kunda ambwani okatu kidifu okunda makento kutuka mentagidiko vene wana mayakala mayingi ovava vomene sakudile mpatu kaze kutukani tonda kokani vova kovo mama ntondele awe waluaka voi kabagivulanga oko wakamene sakudila kage mpatu kadi mabibi mampile ya inale gosoka won ngozisa ni seke vanganga onkento kutokwa kuna wana munanti mavo ikafua vo kavangenki lufete zayanga lufete solanga entango ya ina onkento oyeto akento mpasi twaluaka vana fule kiakina keikala anko vonga seyeno wana makala twaswa ni twina oyeto wana makento kikilo mpasi onkento katoma luaka efulu kiakina kikilo kayangalala mpasi dikalango nge mwana yakala kikilo fete zaya
osola kikilo kote lokumfinda tomakwenda sola tomakwenda zenge ntimi amina mpasivo evya diaku dia disadila evya diaku difete tomakudisadila zaya tomasola kuizi simba muntu kongange uta simba vosengwa nganji divananga nganji kikilo divananga onitwa mwana nkento ofete osimbila una ufuano kini kisakuvo otukidi kwaketi kweyo tukidi wizidi kuzaidi kutuko keti lumbo kiami kiatoma vyoka keti munganji ngina ovu mukiese ngina ovu keti wei nkadi ide lumbo kiami nkivo ndolo yendi munampatu fua kwa tela mobaka kiambo tekiaku tata kiaku gracia kiambo tekiaku fua kwa tela mobaka kubaka kovo nkento kuenda yani vo wenda sola yandi fua kwa telama ndonga kikilo ya kipapa luzayanga kikiluvo onkento wake nompile yai omwenya onsono wei nteti kanangino voluweke votukidogo salo luyuvusiana mono nkento ya givusa wei elumbu kya kivyokele elumbu kya kivyokele uno kikilu makasi kutunkele mao kunasalo mono wankento vonguile kale mpile ya inavu makasi okele mao kunasalo ontu apapa uno ke unawamboteko vokuvya yadi vavo kwenda uno elumbu kekinake ambote kweka kwenda sola fete vingi lantete ngempe vo wizido yuvuisi onkento akuvo wei elumbu kivyokele lumbu ketuma vyoka kikilui ozaidi kalavu evya dio votu eleko kikilui sakula tutoma sakula kanti kivangila kuvo tukansyuka kutu tukawendele kunasalo kani kutu bokela kumbokele kani kutu message myanga tukuntuikidiko kani kutu gyuvuza kina mpoluweke okunzo kani kutu vo gyuvuza weyo lutide elumbu kyako kuyuvuisiko kanti weyo okuza vavavo tuendo mumpatu empatu ya ina kikilo kwenda etiti yankaka etiti ina ikatuka ikete ina isala yingi etiti ina isala yingi akipapa dilumwena ngavo akento ayingi wei oyandi unina kikilu yeyakala diampile yo yenjimbu kumvana ngomakalu uta diata yomakalu kanti wei diaka kele vai kilo kumbazi omambu mankaka taunzanka kongeye umona kakavu wai kumvana ngenjimbu wake nene yomakalu wake nene yenjo yambote maonjo momo mafuene kunasuku kutu nge kutu kematadidiko olua kakakavo ketikwe kwaku otukidi okuiza kakambala mosi diu nzwa fioti kakavo kota vaika unozolele nito mwana nkento bevovelanga munamputu vo critério zivavanga tem que haver critério kelua kakakakovo kota yovaika owo kewaunako ndonga kwanikikilo ya wana makento unina yakala diani kanti
Iwawo kikilu tata. Dia banja. Iwawo. Lufete baka kikilu entango. Wazaya vunkento aku. Wei wambote kena. Ovo kena wamboteko. Kadi ovangilo mambu mapapa yo mama onkento kena kwani katondele okwaniko. Kedia mboteko. Kwalu ya lunsiku. Bameso manza mimpe kedia mboteko. Yena ole lufete kala kukimosi. Yena ole lufete kala hengindu zimosi. Yena ole lufete diati la kukimosi. Volu diati di kukimosi. Bosilu monavo. Kalo diadi kikilu diato ma diato uno. Kalo diadi tomene diata. Kanti voka luina yengindu mimosi. Kani kute kalo diambadina. Nungu na lukwenda dio nungu. Nungu na dio. Ndonga ya wantu lumona ngavo. Ndio mwana kento nanga lokwa kalokwa. Kalokwa kwaniko. Diambu dina mnanzo. Dina kebaka ngako mnanzo. Diketa konda vava kunambazi. Mpila kumosimpe. Yeyeno kipapa. Oyeto kimama mpe vomu nankati kwanzo kutoma di kwa ngako. Vaika kwa kuvaika. Wenda vava kunambazi vo. Vava kiyukuti idiko. Ngenda kudikila kwa nkakampasi vo ya yukuta. Iuna kwani mekadila idina vo. Ngita doma vova. Diambo dia divo. Dia papa yo mama. Munankati kwa suku. Difete kalange diambo di mosikikilu. Dia toma moke nena. Dia toma zayana. Lufete toma zayana. Bana kabazayani eneko. Kabaze kiese kiluta nga vavana ko. Kabaze ekioko. Empatu vo itomene saku dilwa. Kiese kikala ngavu. Umuna vonkento kadi munatsuko. Wansisi njimbu za madia vo kusisi diko. Kimukiese kaka kekala. Uno papa nanga vila kananga vila kene kunsisi lenjibu. Kanti, voku tumene kukunlua kisa voko. Zayanga vo wasisi njimbu za ingi. Matingu baka kako baka. Kadinki, ontuanike unawamboteko. Nga muntu une utamone mfisi okunima wawu utavavu muntu kankuanga omuntu nkatu mfisi ya ina vo isakidi nga njivana mpila kumosimpe kwa yetu akento ndonga wana makala kikili kalanga yani kwa nikaka kaza idivo yani vo di mwene kwa nikala onkento kutu wake katuka kwa nikaka vananta andu ankento ngozi ziantikidu ngozi za nikevanga kadio mwana nkwani bansisi kuna zulanti nani wa okunkulumuna osidi sangi kwa mwana nkwa kuna zulanti ongeyo kulumukini kwako nani wa okuza kunkulumuna kinake kwenda kwa nukumbazi kenda vavu muntu kuza kunkulumuna kuna zulanti unsisidi omadia kutu omadia tutoma kuditalanga tutoma kikilu kuditalanga vene yokento akaka okuvovesa vo opapa owo wonge ovangilanki wo una komono nzolelanga onkento yo kikile tata Kiako Garcia
Yuwa ukikilo. Vo kedi uta gyoga kikilo fete to makyo bangu munanga mpasi vo kya to mavia. Mpasi kya to mavia kya lua kavo. Vo uta kyo diampe kedi kya kina uta munavoya kedi kya ketoma. Kanti ovo bakidi kake kedi o sisi tukyo vanantando makala okuza guana nganki nenge. Vova vyokele kwa nikuto muntu osidikyo balulo didikyo kwani okuza vava ngekedi kya minsisi dingo vava iwa una kikilu kelukadi kaka kovonge yekina vozevo mono enjimbo ntala sisanga nomakalu na mau maonto na mau ke vava kwa ndiaka diambuko maonto mavite kalanga malunga maonto mavite kalanga malunga kana kuti njimbo ke zinakwa ni zaingi ko kanti ebyakete bino bakanga maonto malunga kwa nimene ebyakete bya bina mbakanga munasu kumpe lwa kwa mendo mavulwa ka nkidi yangu nda vavi efu yeto mpe yamboti ya toma gwawani nkidi yako onkento ke kunda vavi kanti vulu kalaka kavo ngeye kwa nikaka omwena nga vumene sola kala mpato ako sole diako omene vadio sola kala omwene vo okwa kukiele kala okwa nkwa kukakiele ko otombokele kwa kuwele kwa zayango vumuntu ankakokuza voluti luzigwano nkento ako wakino sole evya diani yani mmosi kinake kuiza omadia kadinge mmosi wene yi bansisi dio vava mono mmosi ale umuntu uzikumba kwani ke wo tufite talango mama kaka mana makete lumona ngavo ediambo dia kete kwani dina diakete kwani dina ke diakete ko omambo mo makete imao momo mevonda ngenza imambo mama mevonda ngenza kuvovi kovo yetu kinavo twasompana kwetokala twauta kwetokala kwedi akake kwenda kwedi akake kwenda venako ni wantu mebezolanga ekento ya ngauta kwa ukala kwedi akake kwenda bosi kwa nike mone fulu ke kwenda lufete kalanga yengu izani vana ole yaina lufete omono nkento kikili ya toma talantete wei oyakala diame keneno uno oyakala diame wei keneno uno uno kikili mukiese kikilu kena ale ndolo kwetu wanatanga kuna mfinda yekiese mono mmosi kutungita kokwenda kikili yekiese kya onson omeno vanambazi kadi munakiese ngine kanti watakalanga voto akino wana kete opapa vo sekete uvovezevo uno mukiana tukuenda vokuna kwa kuyentata kwenda mukiana kokadi mbetunto kala kwenda tunto ka tunto akikilu olwaka mbe mnamba tubekuvane entengo selembi tule ntengo va kufuana vo kuwendo kuna kufuana vo kuwendo kuna kufuana vo diamu danki kukele etima dia kuenda kikilo mukiana munanzola mpe yuwa una mukadila volu inina yengindu mimosi volu inina evo ye nkadilu zimosi lutomene zayana mamme lutango vavana yeno kweno kaka lufete mozaya wanta kaka balende ozaya ko yeno kweno kaka kanti voke luni na kukimosiko voke luni na kukimosiko kelu vila keluzeka kakumambo melutango vavana veno ndonga wana makento wasompa kwani unako ni munanzoa yakala unampe kwani ntangu zanka kwa wana ntatu ngia ntanu kanti
umambo kikilu meluta ngova muna via diadina voluta kwenda sola kabaze huko nzambi kutu kabaze huko diamu dianki ndangu zankaka nguiza ni kikilu ke kalan kwani kiambo tekia kutata Tison Kivila kiambo tekia mambo meluta ngova vana kabaze moko diamu dianki oyaka lampeka inda gwa wana yani pasi kwa nikaka vo yakala kama utisa kwa nikaka kanti munazoma zayavo kani tutudi dintete guta kuna mbela kani kutu katuuti diko kanti mambo mevyoka ngovava we mikadilanga ndonga yawana makala kabaze huko ndonga mpewana makala bekalanga vo oyakala kaze huko kanti onkento oze oto mavanga kanti onkento voka vovaka kavo Enjolame, tuvangilena, tuvutudilena. Ndio mwana nkento wazaya kikilu maingi. Ndio mwana nkento. Ndio kimpumbulu. Kimpumbulu kia mwana nkento kyo. Weyo zaidi omo mama onto. Ngevo kuzeko. Tonda kwako ke kukatula kwako vo kiyakala kya kukibuidi vo kikatu kidi. Tonda kwako kadi nunkento yakala. Mono voki zeko, ngeyo mchongesa, enjolame, tuvangila, tuvutukila. Iwa una. Ongeye mpo yakala voku zeko, vene wanta nkakavo, kinakakala vo mwana toko, yani kazayanga kwa nitula kutu kwa nkentoko, nchoniza nikamona. Kazeo kwa nikovo, we uvovelo kwa nkento. Muna wole ya hina, volu na kuna via. Volu na kuna ngati kwa via, luta sola. Kelulendi kalanga kungase, ngase mababa. Ketu kadi kungase mababa. Vovo, luza yango vova. Luza yango vova yena kipapa. Vouta vova mvovo miamina. Kiesi mi vananga. Kelukadi bonto ma baba vo. Zayango vova sejam creativo. Luvanga nge mambo vavana luvovanga munakutu kwa nkento ndavo vingi. Diambo tidi kalanga kelukadi nkuvo luna kuna mfinda vo. Wantu afwa. Kelukadi ngi wantu afwa ku. Lufete vovango yenu kikila kipapa. Lufete vovanga. Vovo miamina. Vota vovela myo. Vana kutu kwa nkento. Boso mona vo. Onkento vo. Lauka kake lauka. Tata Kiako Garcia. Vova bonto we. Ngemo si kwa mono kinakwa mfofo mfete ku songe sako vava kanti vovanga mfofo mianjola iwao vovanga mfofo mianjola vana kutu kwa nkento wako oluta luna kuna mpatu luta vata ndavo vinge mfofo mianjola miaonto no mineo zaidi mianjola vaikisi langa myoka ko vavana Vaikisi langa myoka ko vavana. Madi wambo te wine, madi onge voge kenge ko kiseka ko ketikwe nkwenda fuila. Mvovo miambile miao lufete mfovanga. Kanti kikadi ngiko vo pipidi pi. Mbadi. Fete kalanga vo, fete vanga vo, onkento ka fete zayanga vo. Yakala kikilu nginadi ya. Kanikutu vo diambo. Bosike banja vo. Oyani papa. Ozua ukikilu. Yani kikilu. Ozetu mavova. Kuna vova kikilu. Una. Kanti kisako vo. Nge volu eke munampatu. Omene sola.
Bokuza kuntimba ngakutu ngamuntu uta nyema kwanga uvo keti kwanga mpeka kantesa ko kanjinanga kyankale kyakina kyamana dita keti ngindu mya kwangu kuza mya uvo nitu nyema kaka kungi ambulanga nitu aonto imene va bisukina enito aonto imene va vange mpasi yetu twavane nitu za sengene na fioti vuku zetu mazo simba wakati kino sika wanganye muntu aonto kaviteza yakaka vovava kaludi lutidi mene va bisukina kadi kiwa una kulufite vanyango mambo ekoko kuvola ngetsombe kwa lebo kakukalanga onkento muna ole yaina yamphato onkento nsombe kitukanga fete lebo lo moko mama na mikonda simba mavite kala mvoma mama na leboka kikala kuvo moko ngama umita simbe kalu esengwa dia kalu ovavana kai tuta singi kakalu ko vavana nsombe tuta voloa fete to mazayananga Lulendi vaikisilanga engolo za saka komuna moko. Vomwene omovo maku, mayumi ni nakikilume to makalana. Muna ole ya ina vomwene to mabaga kwa nikani mafuta otula mnani tuvo mafuta ovo luila lo tulwa ngo wana said ya voba utukidi. To makusa momoko maku mpasi vo malebo ka efioti. Makala vo malebo kakikadi voko utakuza kuntimba inavo ngase ntanu ita lutile muni twame wana mnantima vavana kilenda vofa kovo kita gyanga lalako wana mnantima ngita vofa katuka ndiamdanki nganji kwa nidita avani muna ole ya ine kitulendi kalanga nganji ko tufute kalanga yekiese muntu ankako kita kusimba kwa nikaka simbi di kwankatu boso monavo enitu iwa umukin nitu iwa umukin kanti kitsa kovo ngase muntu utakuza simba ketinkiye kiwa unako lutoma kalanga kikilu ngase nani ondio yo kyankumbukutu Diogo Kam muna mputu Diogo Kam muna kikonkize wetu fete kumbokelela Diogo Kam muna nitwa mwana nkento ngeye wa mwana yakala Diogo Kam navigadori tomagona navigare avo ve mfete simba ve mfete kotela iwa kikala kuvo mbadi utakuizila ngase kalu dia kondo enki Travonge. Kavena kutufulo diata ko vo. Vingila tetenge ukuizanga kakambala mosi. Koncho ki momona mnanjila ale tunata tuenda kwetu. Kewa unako. Kiambo tekea kutata Nkanja Mutombo kiambo tekiaku Ngwiza ni kikilu hii kwa nkento yakala ifete kala. Ngwiza ni kwa nkento yakala ifete kala. Yuo kadi ngele vovavo. Onkento kinotuko kusalu vo salo sala kinotuko kusalu. Oyakala mpikine kituke kusalu. Diambo ti di kala ngolueke vo ngiu ontari di kikilu vana lose. Madi yawe elumbu kia toma vyoke. Mono mbebochi kufutile etata zua lumbu kia toma vyoka. Kanji vomu na kaka vana losevo madi yawe ono lumbu kekitomine vyoka kukadi kuna salu kikilu ntubamba kidi makasi kikilu nkele mao nki tale diambu di vyokele edi
bosi kwanidiluta kanti ngekutukuzeko weye lumbu kya mikikadidi onke ntombe kazeko weye lumbu kya kala kikadidi tukamena lufaye kidi kweno kanti diambo to handikala kikilu kani kutu mnaole yaina kelumo kene ko kani na kuza simba nge telefoni ya mbwenevo enzo lame zola ikuzolana kani kutu kumvene kwa menjimbu ko kanti ontima gyangalala onge mpe ayakala ola zankaka voba kidimpe telefoni umwene pe ai enzo lame awe ilumbu kya toma vyoke zola ikuzolanga bake zole kuzolanga lumbu kyambote diambote kwandikalanga dita songe sakalavo ondio yo muntu zola ke kunzolanga ondio yo muntu muna yani kikilungina mwamuna muna mono kikilu muna yani ndo muntu ngina yani kancho muna akutufo omuntu tukaluva ikidingi munanshuka ondo na wele kusala vondo na wele kusala mmosi osidio kunzo kanti kavena kaka muntu ko obakange nkikuti kibokelelo ankyaki mvila kene kebakanga kutu ngyantikilo ko vobika ntete yabokelo muntu vo awe enjo la mawe lumbu kitatuma vyoke wei odidi kale kwa didi kwa toma emo mambo makete kwa nilumwena ngavo são coisas simples makete kwa nyomomo kanti momo mambo makete mampile yoyo yimao momo kikilume meveve lango makala munanzola tata Tilson hoje tá quente mesmo uno kikilo mambo tia kikilumena tufete vova kadi mambo mayingi mena mnankati kwa nzola mambo mayingi mena mnankati kwa anzo ya wantu kanti oyetu wantu tutalanga kaka tutu kya vovele kyaki muna kikongo ndondele ngwankazi ndwandele tutu kya vovela ekyaki kubakanga kyo kwa ukutuko wayuvulavo aweyi nzolame zole ikuzolanga baka emfibu wako keti mfibu keti nki beju nkimu na kiko kukumbokela ukutuko vo watuikaka ni message mankatu kani mvuma yankatu muna message ontuikidi kani message miankatu vo ontuikidi vo mvuma yankatu kamona kaka kani mvume ya ina mono kani mvuma yankatu vo mbweneo kaka ontima uzezo kele kwani kani kutu makazi nkele mama ontima zezo ka uzezo kanti mbadi zikomando kadi munankati kwanzo ndonga bena okumona kunambazi kadi papa sociale kanti munankati kwanzo yana komando vorambo tunayani munankati kwanzo engolo za onto kuza zovaikisela kaka kovavana vingila ngwaka zindwandele kavo vele beju munakikongo mbwete otata kiako kavo vele beju munakikongo mfibu eyo ngumwa mfibo yoyo mono kizola ngayo kodia mdanki beju kadi munamputu beju itavaikila ye suave a onsono ya leboka vo wizi munakikongo mfibu ngolo yingi kala kizola ngayo konkumbu yo ya mfibu munakikongo luvavila yo nkumwa nkakalatula mono nanga ya ngwankazi ndwandele yayo yombaka mbwete akubaka mbwete wa uvo mfibu mbadi
Giwo kadi vovelanga vo munanzo oyakala kadi rambo vo komando luna yani munangati kwanzo. Oyakala lufete kalanga kikilo vo lunina ye yenzola kikile ya ina lunina kikili ye yenguizanye ya ina. Lulendi kala kwenu mpe munangati kwanzo mmosi utasukula malongo mmosi uzikuntela mena kwani kokonima. Luta mmoke na kwenu. Mmosi opasi dio kuna, mmosi obaki dio kuna. Eya ina inguizanye. Kanti kikala kaka kovo. Onke ento kutukani kutukunjoke salanga. Tuka mena kaya ntiki die salu. Onge yakala kia sabalo kia lumingu. Tanguza nka kusadidiko. Unakwa kuvovonjo. Kanti onke ento tukakaya ntiki dinge salu. Kaya ntiki le mama mandilo ansiuka. Okotele mandilo amuini. Okotele kusingi kenjo. Wele kusukule inkutu. Wele kivoka sukulo wana. Maonzo momo. Kento kwa nikaka utamovanga. Alongeye kutu. Omalu vana ntando amezo. Baki die komando wana vana televizyon muna kikongonki. Lusoneka televizyon muna kikongonki. Wana nyema kaka uta nyema vo. Onke ento tuka mena kaya ntiki dinkani malonga mankatu kutu kulensa kusukudisa ko. Dianki ngeye uyakala. Kino vuanda kokova vano vuende. Munanko kela vukuiza utakuiza sima mono madia. Katuka wayo yangina. Wavovo vele onkento ovengwa ni wa ukatuka wayo yangina vo. Ondio onkento. Mono ke giminanga. Kazoele kumfana kubaki dikute sizo tudidi. Kafite tule sizo kadi yo yelenge kala. Esalu yingi kasadidi. Kanti vo yeno ole. Wanka kauta sukula, wanka kauta pasa, luta seva, luta kina, luta gimbila. Mona kwa kaka. Tuku kia kini, televizyon tuku kia kini. Kiko ngompasi kina. Mbadi. Yidi inavo, akipapa. Dodo kolodieno do, mono wa mwana nkeni, ungizi vova. Oyeno mpe, vodi ambulu inena diao kuna kwa yeto, luna lumona ngavo, kedikala mpe diambote ko Luiza, ovo, muntu kalombo vava kakota, mpasi katuvove savo, nke diambo, yeno lumona nga kuna kwa yeto, mono kadi mvovelevo, kikomando, kingi lukalanga kiao. Eki rambo, kingi lukalanga kiao, lukatulanga ki efioti. Okuizanga mnampatu iza sola. Fete kuizila yomoko malebo kamoko ngama omamene lumbo kodi omunti kimetuma simba ko. Ngama omamene lumbo kadi kodi kimetuma simba ko. Mana lebo kawakuza simba ngavo lebo. Iwa una. Ke kadila kovo eki komandi eki rambo kia ukioko kuza kumva ekisila. Kuvingila kutuko. Wazayavo. Wambote ngina mpasi vo tuenda ovo kina wambote kongeyo kuisa ka kuisa anempile ovo vonkento ofo mene kwani wele kwani kuna homa vo wele kufunda vo yakala ida mikutu violence yake kumvanga munangati kwanzo kadi ya ina violence munamputu babokelele yo vo violence sexual violence ya ina nufete kalanga yengu izani. Mfibu mpeto mafibu lonwa. Vena tuavovela mpe mamu mfibu kadi. Yeno akipapa mpe vena yo akipapa nkaka baze vana mfibu ko. Kabaze ovana wake kufana nga mfibu wake kugyambulanga labi munakiko nkikutu baka nanga ya wanga wake kugyambulange baka tala eke akikimeneva funa diamdanki onfibo ka vene kadi onfibo wa unake wa uko onfibo mpe ufite to mavano anga unawambote ke vangila kovo
umfibu utavana umfibu nga muntu utadia nsuna mpaka saka vyako katukate mbadi yayo ukuza nge muntu mfibu utavana kanti ye mazunu mankwa kumana bata kesa muntu weike fulu mwinina wovana nge mfibu fete itoma vana mpazi wa muntu kakala ye una ke fulu mwinina kanjonge ye mazunu maonto manakanga kutu wei mfuli munina munu mwana muntu bosi nkala kaka fo ontu kaka ngita vangi mpile ya nwana kaka nwana mwanga zindwandele befo ka kikwe befo dia ka labio befo muna nzaidi keshu befo dia ka labio kikongo mpasi kina mune abanji kilanga vonto meneza kikongo kyongolo is too much kikongo mpasi kina Dutuma vana ngemfibo akipape lutalanga vo mfibo ngita vana kemalembe ko papa tison tufete ovovela kikilu kemalembe ko tufete ovovela kiko wa voto suekele mo mama kake luzamo ko banjikila kaka vo mono kikilu nje to mavate mphato ankendo amekyongo lonkendo ako kegyangalela ngayoko ovana kaka emfibo kade umuntu okuminikala ekuma kyanki kita lenda fulu munako vava kita vava vo akatu kambasi ka fulu muna kadito labi wa ibefu eke akibobo diamatondo ngita longo kampe ngita longo ke yoyeno kukimosi yuwawo lufete tumavana nge emfibo kadi diamatondo bobo eke akibobo onwa labi befu mbadi lufete tumavana nge mfibo utawovana kikilo muntu vo kani kutu munamakasi kakele munanwa ivani no akanti wo uta emfibu munanwa ukadilanga munanwa kanti umuntu ankaka woke kutakuvana emfibu yemazunu makanga menekadi kunina kutokaka una vo ubaki dio kwa kwalekya kyaonto omanti sikyo kwa kukizimana kango kuna se muntu vava vo weke fulu mwinina nutuma talanga vo monaka ka onkento ako ona kaka ke vanganga toma vangulula ke onfibo auna ke toma fulu muna ko toma vangulula tamuza kaka divene okento ankaka vo kanye jambu jadina ke gangalela ngajo ke na kwani ye kelenda kwani fofa kovo papa owo mono ki gangalela ngako papa owo mpasi ukumvanga kelenda ufofa ko muntima kaka mafuila kumbundu wa nkumbwani mafuila kumbundu idina vo lutoma talanga olutavanga luna kuna vyadieno otoma talanga wao empila onkento akukikadila kadi yeto mpewana makento tufete talanga kadi kuto wana makala ndonga vo keta ugangalela vova ke vova vo mpasi nitamono kuvangila huko kanti yetu wana makendo wana mafuila kumbundu tutoma kala kelenda kwa nivovako idina vo uno omalongi mama mankele mau pasi to amokena onkento vokena amboteko vokena katondele oko vo ke kwenda kwa nikukiana ko kuvangila omuna kingolo ko kadi vovangila omuna kingoyo zaya ovo onkento ndo ayina kayangalele ko kadi esalukia kina lufete gyangalala yeno awole lundoloka lufete gyangalala yeno awole
Yena ole kiki lu fete kala muna ngemba, muna makiese, muna mayangi, wana kiufuta mpung. Yena ole wa mona wa otalanga kakafo. Kiufuta iki aku kaka kyanku aku kakabuki lukutu kiufuta ko. Papa, kutomene solako. Toma vangulula. Idina vo, leke aki, imoko nkele kia muna lumbu kia unu. Luto masala, otata nzambi, kakala yeno, kakala mpe mono, yukulu vovesa nga luntu ikilanga, entumia diambu vo tema, luntu ikilanga lusone kanga vo, WhatsApp ya mi ina mwamu page nami, efulu kina kia bule, efulu kina kia bule, kia mpile yayi, basone ka WhatsApp. Vo wele kaka mwamuna, onyemene WhatsApp vavana, vo ntwa diambu nadia ovo tema unadia ovo diambu nadia wenda kunzoni keno kwa kuna bosi kufutula vo leke ame mwana ame mpangi ame nkundi ame madia vo vele te diambu eti bosi mpe nkuize wao oyeno mono kaka lutadilanga lumu kyan kaka vo kikala kwa mpe diambu dia vo kikuiza kelukumbona kanti vo kukimosi tutasadila bosi lumona vo esaluki eto ovo malongi metu mandinga kikongo kuntuala kikilumetu makuenda luenda sona mampe ovo luiza sona mango mwamu Facebook mu YouTube mpetu na mwamuna lusona manga mpasi votu anata esaluki eto kiendo okuntuala nzambi kakala eno kalunda mpe makanda menu maonzo no engyanchikilu ya lumingu lwa lutu yanchikidi onzambi katulunda esalu yeto yakala ya sambuka maonzo tuvanga makala masambuka muna sambu kya nzambi idinavo mbani sino ya lumingu ya lumbu kya lumingu kya unu yambote nzambi kakala eno vo kutulunda diako vo kumvana diako luve okumvana omavimpi mambote okumvana ukumvana diaka engolo wana kia lumingu bositu kuiza diaka tuamoke na diake moko kia nkaka mpasivo tuanataka ka endinge to ya kikongo okuntuala idina vo zolanto makulu zolanga lubaka embwete mieno vo mfibu mieno miaingi kwa yeno ontono bika otata nzambi kakala yeno yoyo luto masala yoyo luto masala yoyo yele